The Fall of the House of Usher. A short story written by Edgar Allan Poe and read for you in both Spanish and English. Please enjoy. During the whole of a dull, dark, and soundless day in the autumn of the year, when the clouds hung oppressively low in the heavens, I had been passing alone on horseback through a singularly dreary tract of country, and at length found myself as the shades of the evening drew on, within view of the melancholy house of Usher. Durante todo un día lúgubre, oscuro y silencioso del otoño del año, cuando las nubes colgaban opresivamente bajas en el cielo, había estado avanzando solo, a caballo, por un tramo singularmente desolado del campo, y finalmente me encontré, al caer la tarde, ante la vista de la melancólica casa Usher. I know not how it was, but with the first glimpse of the building, a sense of insufferable gloom pervaded my spirit. No sé cómo fue, pero, con la primera ojeada al edificio, un sentimiento de pesadumbre insufrible se apoderó de mi espíritu. I say insufferable, for the feeling was unrelieved by any of that half-pleasurable, because poetic sentiment, with which the mind usually receives even the sternest natural images of the desolate or terrible. Digo insufrible, pues esa sensación no se aliviaba con ninguno de esos sentimientos medio placenteros, por ser poéticos, con los que la mente suele asimilar incluso las más severas imágenes naturales de lo desolado o lo terrible. I looked upon the scene before me, upon the mere house, and the simple landscape features of the domain, upon the bleak walls, upon the vacant eye-like windows, a few rank sedges, and upon a few white trunks of decayed trees, with an utter depression of soul which I can compare to no earthly sensation more properly than to the after-dream of the reveller. Upon opium, the bitter lapse into everyday life, the hideous dropping off of the veil. Contemplé el paisaje ante mí, la simple casa y los rasgos sencillos del dominio, los muros fríos, las ventanas vacías como ojos, unos cuantos juncos malsanos, y algunos troncos blancos de árboles podridos, con una total depresión del alma que solo puedo comparar, más propiamente que a ninguna otra sensación terrenal, a la ensoñación posterior del que festeja con opio, la amarga recaída en la vida cotidiana, la horrenda caída del velo. There was an iciness, a sinking, a sickening of the heart, an unredeemed dreariness of thought which no goading of the imagination could torture into aught of the sublime. Había una frialdad, un desfallecimiento, una náusea del corazón, una tristeza del pensamiento sin redención, que ningún estímulo de la imaginación podía deformar hasta convertirla en algo sublime. What was it, I paused to think, what was it that so unnerved me in the contemplation of the house of Usher? ¿Qué era? Me detuve a pensarlo. ¿Qué era lo que tanto me desarmaba al contemplar la casa Usher? It was a mystery all insoluble, nor could I grapple with the shadowy fancies that crowded upon me as I pondered. Era un misterio del todo insoluble. Ni podía luchar contra las vagas fantasías que me asaltaban mientras meditaba. I was forced to fall back upon the unsatisfactory conclusion that while, beyond doubt, there are combinations of very simple natural objects which have the power of thus affecting us, still the analysis of this power lies among considerations beyond our depth. Me vi obligado a retroceder hasta la conclusión insatisfactoria de que, si bien, sin duda, existen combinaciones de objetos naturales muy simples que tienen el poder de afectarnos de este modo, el análisis de ese poder pertenece a ámbitos que superan nuestra comprensión. It was possible, I reflected, that a mere different arrangement of the particulars of the scene, of the details of the picture, would be sufficient to modify, or perhaps to annihilate its capacity for sorrowful impression. Reflexioné que tal vez un simple cambio en la disposición de los elementos del paisaje, de los detalles de la imagen, bastaría para modificar o quizá anular su capacidad de causar una impresión dolorosa. And acting upon this idea, I reined my horse to the precipitous brink of a black and lurid tarn that lay in unruffled luster by the dwelling, and gazed down, but with a shudder even more thrilling than before, upon the remodelled and inverted images of the grey sedge, and the ghastly tree stems, and the vacant and eye-like windows. Y, obedeciendo a esta idea, detuve mi caballo al borde escarpado de una laguna negra y lúgubre que yacía con un brillo tranquilo junto a la morada, y miré hacia abajo, pero con un escalofrío aún más estremecedor que antes, las imágenes reformadas e invertidas de los juncos grises, los troncos espectrales de los árboles y las ventanas vacías como ojos. Nevertheless, in this mansion of gloom I now proposed to myself a sojourn of some weeks. No obstante,
En esta mansión de penumbra me proponía ahora residir durante algunas semanas. Its proprietor, Roderick Usher, had been one of my boon companions in boyhood, but many years had elapsed since our last meeting. Su propietario, Roderick Usher, había sido uno de mis más íntimos compañeros de infancia. Sin embargo, muchos años habían transcurrido desde nuestro último encuentro. A letter, however, had lately reached me in a distant part of the country, a letter from him, which, in its wildly importunate nature, had admitted of no other than a personal reply. Sin embargo, recientemente había llegado a mis manos, en una región lejana, una carta suya que, por su naturaleza insistentemente desesperada, no admitía otra respuesta que mi presencia. The letter gave evidence of nervous agitation. La misiva evidenciaba una agitación nerviosa. The writer spoke of acute bodily illness, of a mental disorder which oppressed him, and of an earnest desire to see me as his best, and indeed his only personal friend, with a view of attempting, by the cheerfulness of my society, some alleviation of his malady. El autor hablaba de una aguda dolencia física, de un trastorno mental que lo oprimía y de un ferviente deseo de verme, como su mejor y, en verdad, su único amigo personal, con la intención de intentar, mediante la alegría de mi compañía, cierto alivio a su dolencia. It was the manner in which all this and much more was said, it was the apparent heart that went with his request, which allowed me no room for hesitation, and I accordingly obeyed forthwith what I still considered a very singular summons. Fue la manera en que todo ello, y mucho más, estaba expresado, el aparente sentimiento que acompañaba su petición, lo que no me dejó lugar a dudas. Así pues, cumplí sin demora lo que seguía considerando una llamada muy singular. Although, as boys, we had been even intimate associates, yet I really knew little of my friend. Aunque en nuestra niñez habíamos sido incluso camaradas íntimos, en realidad sabía poco de mi amigo. His reserve had been always excessive and habitual. Su reserva había sido siempre excesiva y constante. I was aware, however, that his very ancient family had been noted, time out of mind, for a peculiar sensibility of temperament, displaying itself through long ages, in many works of exalted art, and manifested, of late, in repeated deeds of munificent, yet unobtrusive charity, as well as in a passionate devotion to the intricacies, perhaps even more than to the orthodox and easily recognizable beauties, of musical science. Sabía, sin embargo, que su antiquísima familia era conocida, desde tiempos inmemoriales, por una peculiar sensibilidad de temperamento, que se manifestaba, a lo largo de los siglos, en numerosas obras de arte sublime, y que se evidenciaba, últimamente, en repetidas muestras de caridad generosa aunque discreta, así como en una devoción apasionada por los aspectos intrincados, quizá aún más que por las bellezas ortodoxas y fácilmente reconocibles, de la ciencia musical. I had learned, too, the very remarkable fact that the stem of the Usher race, all time-honored as it was, had put forth, at no period, any enduring branch. In other words, that the entire family lay in the direct line of descent, and had always, with very trifling and very temporary variation, Tulane. También había descubierto el hecho muy notable de que el tronco de la estirpe de los Usher, por muy venerable que fuera, nunca había producido una rama perdurable, es decir, que toda la familia se encontraba en la línea directa de descendencia, y así se había mantenido siempre, con variaciones insignificantes y muy pasajeras. It was this deficiency, I considered, while running over in thought the perfect keeping of the character of the premises with the accredited character of the people, and while speculating upon the possible influence which the one, in the long lapse of centuries, might have exercised upon the other, it was this deficiency, perhaps, of collateral issue, and the consequent undeviating transmission, from sire to son, of the patrimony with the name, which had, at length, so identified the two as to merge the original title of the estate in the quaint and equivocal appellation of the House of Usher, an appellation which seemed to include, in the minds of the peasantry who used it, both the family and the family mansion. Fue esta carencia, me dije, mientras repasaba mentalmente la total coherencia entre el carácter del lugar y el reconocido carácter de sus gentes, especulando acerca de la posible influencia que uno, a lo largo de los siglos, pudo haber ejercido sobre el otro. Tal vez fue esa falta de descendencia colateral y la consiguiente transmisión invariable, de padre a hijo, del patrimonio junto con el nombre, lo que había acabado por fundir ambas cosas hasta absorber el título original de la propiedad en la pintoresca y equívoca denominación de la casa Usher.
Una denominación que parecía englobar, en la mente de los campesinos que la empleaban, tanto a la familia como a la mansión familiar. I have said that the sole effect of my somewhat childish experiment of looking down within the tarn had been to deepen the first singular impression. He dicho que el único efecto de mi algo infantil experimento de contemplar la laguna había sido ahondar la primera impresión singular. There can be no doubt that the consciousness of the rapid increase of my superstition, for why should I not so term it, served mainly to accelerate the increase itself. No cabe duda de que la consciencia del rápido incremento de mi superstición, pues, ¿por qué no llamarla así?, contribuyó principalmente a acelerar ese mismo incremento. Such, I have long known, is the paradoxical law of all sentiments having terror as a basis. Desde hace tiempo sé que esa es la ley paradójica de todos los sentimientos que tienen el terror por base. And it might have been for this reason only, that when I again uplifted my eyes to the house itself from its image in the pool, there grew in my mind a strange fancy, a fancy so ridiculous indeed, that I but mention it to show the vivid force of the sensations which oppressed me. Y tal vez fuera solo por este motivo que, al alzar de nuevo la mirada hacia la casa, apartándola de su reflejo en el estanque, surgió en mi mente una extraña idea, tan ridícula, en verdad, que solo la menciono para ilustrar la fuerza viva de las sensaciones que me oprimían. I had so worked upon my imagination as really to believe that about the whole mansion and domain there hung an atmosphere peculiar to themselves and their immediate vicinity, an atmosphere which had no affinity with the air of heaven, but which had reeked up from the decayed trees, and the grey wall, and the silent tarn, a pestilent and mystic vapour, dull, sluggish, faintly discernible, and leaden-hued. Había influido tanto en mi imaginación que llegué a creer de veras que en torno a toda la mansión y sus dominios flotaba una atmósfera propia y característica, una atmósfera que no guardaba afinidad con el aire celestial, sino que había surgido de los árboles podridos, del muro gris y de la silenciosa laguna, un vapor pestilente y místico, sordo, denso, apenas perceptible y de un tono plomizo. Shaking off from my spirit what must have been a dream, I scanned more narrowly the real aspect of the building. Sacudiendo de mi espíritu lo que debía de haber sido un sueño, examiné con más detenimiento el aspecto real del edificio. Its principal feature seemed to be that of an excessive antiquity. Su rasgo principal parecía ser el de una antigüedad excesiva. The discoloration of ages had been great. La decoloración de siglos era evidente. Minute fungi overspread the whole exterior, hanging in a fine, tangled webwork from the eaves. Pequeños hongos cubrían toda la superficie exterior, colgando en un sutil y enmarañado entramado desde los aleros. Yet all this was apart from any extraordinary dilapidation. Sin embargo, todo esto se apartaba de cualquier dilapidación extraordinaria. No portion of the masonry had fallen, and there appeared to be a wild inconsistency between its still perfect adaptation of parts and the crumbling condition of the individual stones. Ninguna parte de la mampostería se había caído, y parecía haber una extraña incongruencia entre la adaptación aún perfecta de las distintas partes y el estado desmoronado de cada piedra en sí. In this there was much that reminded me of the specious totality of old woodwork which has rotted for years in some neglected vault, with no disturbance from the breath of the external air. En ello había algo que me recordaba la apariencia engañosamente íntegra de ciertas maderas antiguas que han estado pudriéndose durante años en algún sótano abandonado, sin alteración por el soplo del aire exterior. Beyond this indication of extensive decay, however, the fabric gave little token of instability. Más allá de esta señal de amplio deterioro, no se apreciaba en la estructura apenas indicio de inestabilidad. Perhaps the eye of a scrutinizing observer might have discovered a barely perceptible fissure, which, extending from the roof of the building in front, made its way down the wall in a zigzag direction, until it became lost in the sullen waters of the tarn. Tal vez la mirada de un observador minucioso habría descubierto una fisura apenas perceptible que, partiendo del tejado del edificio por la parte delantera, descendía por el muro en un trazo zigzagueante hasta perderse en las sombrías aguas de la laguna. Noticing these things, I rode over a short causeway to the house. Observando estas características, crucé a caballo un corto terraplén hasta la casa. A servant in waiting took my horse, and I entered the Gothic archway of the hall. Un sirviente que estaba esperando se llevó mi caballo, y entré en el arco gótico del vestíbulo. A valet of stealthy step,
thence conducted me in silence, through many dark and intricate passages in my progress to the studio of his master. Un ayuda de cámara, de paso sigiloso, me condujo en silencio a través de muchos corredores oscuros e intrincados, en mi camino hacia el estudio de su amo. Much that I encountered on the way contributed, I know not how, to heighten the vague sentiments of which I have already spoken. Muchas de las cosas que encontré en el trayecto contribuyeron, sin saber cómo, a intensificar los vagos sentimientos de los que ya he hablado. While the objects around me, while the carvings of the ceilings, the somber tapestries of the walls, the ebon blackness of the floors, and the phantasmagoric armorial trophies which rattled as I strode, were but matters to which, or to such as which, I had been accustomed from my infancy. While I hesitated not to acknowledge how familiar was all this, I still wondered to find how unfamiliar were the fancies which ordinary images were stirring up. Aunque los objetos que me rodeaban, las tallas del techo, los tapices oscuros de las paredes, la negrura de ébano de los suelos y los trofeos heráldicos fantasmagóricos que tintineaban a mi paso, no eran sino elementos a los que, o a otros similares, yo estaba acostumbrado desde la infancia. Y aunque no dudaba en reconocer lo familiar que todo ello me resultaba, seguía asombrado de descubrir cuán extrañas eran las ideas que esas imágenes cotidianas evocaban en mí. On one of the staircases I met the physician of the family. En una de las escaleras me crucé con el médico de la familia. His countenance, I thought, wore a mingled expression of low cunning and perplexity. Me pareció que su rostro exhibía una combinación de astucia disimulada y desconcierto. He accosted me with trepidation and passed on. Se dirigió a mí con nerviosismo y continuó su camino. The valet now threw open a door and ushered me into the presence of his master. El ayuda de cámara abrió entonces una puerta y me hizo entrar a presencia de su señor. The room in which I found myself was very large and lofty. La estancia en la que me encontré era muy grande y de techo alto. The windows were long, narrow, and pointed, and at so vast a distance from the black oaken floor as to be altogether inaccessible from within. Las ventanas eran largas, estrechas y apuntadas, y estaban a tanta distancia del suelo de roble negro que resultaban del todo inaccesibles desde el interior. Feeble gleams of encrimsoned light made their way through the trellised panes, and served to render sufficiently distinct the more prominent objects around. The eye, however, struggled in vain to reach the remoter angles of the chamber, or the recesses of the vaulted and fretted ceiling. Débiles destellos de luz encarnada penetraban a través de los cristales enrejados, y hacían visibles con suficiente claridad los objetos más destacados. No obstante, la mirada luchaba en vano por abarcar los rincones más lejanos de la cámara o los recovecos del techo abovedado y ornamentado. Dark draperies hung upon the walls. Pesadas cortinas oscuras colgaban de las paredes. The general furniture was profuse, comfortless, antique, and tattered. El mobiliario en general era abundante, carente de comodidad, antiguo y raído. Many books and musical instruments lay scattered about, but failed to give any vitality to the scene. Había muchos libros e instrumentos musicales esparcidos por doquier, pero no lograban aportar vitalidad alguna al conjunto. I felt that I breathed an atmosphere of sorrow. Sentía que respiraba una atmósfera de pena. An air of stern, deep, and irredeemable gloom hung over and pervaded all. Un aire de sombría, profunda e irredimible melancolía lo envolvía todo. Upon my entrance, Usher arose from a sofa on which he had been lying at full length, and greeted me with a vivacious warmth which had much in it. I at first thought of an overdone cordiality, of the constrained effort of the man of the world. Al entrar, Usher se incorporó de un sofá en el que yacía extendido y me saludó con una calurosa vivacidad que, al principio, juzgué un exceso de cordialidad, un esfuerzo forzado de cortesía mundana. A glance, however, at his countenance convinced me of his perfect sincerity. Sin embargo, una mirada a su rostro me convenció de su absoluta sinceridad. We sat down, and for some moments while he spoke not. Nos sentamos, y durante unos instantes, él no pronunció palabra. I gazed upon him with a feeling half of pity, half of awe. Lo observé con un sentimiento mitad compasión, mitad sobrecogimiento. Surely man had never before so terribly altered, in so brief a period, as had Roderick Usher. Sin duda,
Ningún hombre se había transformado antes de manera tan terrible, en tan breve tiempo, como Roderick Usher. It was with difficulty that I could bring myself to admit the identity of the one being before me with the companion of my early boyhood. Me costaba admitir que el ser demacrado que tenía ante mí fuera el mismo compañero de mis primeros años de infancia. Yet the character of his face had been at all times remarkable. Aún así, el carácter de su rostro siempre había sido notable. A cadaverousness of complexion, an eye large, liquid, and luminous beyond comparison, lips somewhat thin and very pallid, but of a surpassingly beautiful curve, a nose of a delicate Hebrew model, but with a breadth of nostril unusual in similar formations, a finely molded chin speaking, in its want of prominence, of a want of moral energy, hair of a more than web-like softness and tenuity. These features, with an inordinate expansion above the regions of the temple, made up altogether a countenance not easily to be forgotten. Un color cetrino en el rostro, un ojo grande, líquido y luminoso como pocos, labios algo finos y muy pálidos, pero de una curvatura extraordinariamente hermosa, una nariz de delicado corte hebreo, pero con una anchura de orificios poco usual, una barbilla finamente modelada que, en su falta de prominencia, sugería una carencia de energía moral, un cabello de suavidad y finura mayores que las de una telaraña. Esos rasgos, junto con una desmesurada amplitud en la región de las sienes, configuraban un semblante difícil de olvidar. And now, in the mere exaggeration of the prevailing character of these features, and of the expression they were wont to convey, lay so much of change that I doubted to whom I spoke. Y ahora, en la simple exageración del carácter dominante de esos rasgos y de la expresión que solían transmitir, residía un cambio tan grande que dudaba de la identidad de la persona con quien hablaba. The now ghastly pallor of the skin, and the now miraculous luster of the eye, above all things startled and even awed me. El actual pálor espectral de la piel y el brillo casi milagroso del ojo, sobre todo, me sobresaltaban e incluso me sobrecogían. The silken hair, too, had been suffered to grow all unheeded, and as, in its wild gossamer texture, it floated rather than fell about the face, I could not, even with effort, connect its arabesque expression with any idea of simple humanity. El cabello sedoso, además, se había dejado crecer sin atención alguna y, con su textura etérea y desordenada, flotaba más que caía alrededor del rostro, de modo que, ni siquiera esforzándome, podía asociar su apariencia arábiga con ninguna noción de simple humanidad. In the manner of my friend, I was at once struck with an incoherence, an inconsistency, and I soon found this to arise from a series of feeble and futile struggles to overcome an habitual trepidancy, an excessive nervous agitation. En el modo de comportarse de mi amigo, enseguida me impresionó una incoherencia, una inconsistencia, y pronto descubrí que procedía de una serie de esfuerzos débiles e inútiles por superar una temblorosa costumbre, una excesiva agitación nerviosa. For something of this nature I had indeed been prepared, no less by his letter than by reminiscences of certain boyish traits, and by conclusions deduced from his peculiar physical conformation and temperament. Ya estaba yo preparado para algo de este tipo, tanto por su carta como por recuerdos de ciertos rasgos juveniles, y por conclusiones derivadas de su peculiar complexión física y temperamento. His action was alternately vivacious and sullen. Sus movimientos alternaban entre lo vivaz y lo taciturno. His voice varied rapidly from a tremulous indecision, when the animal spirit seemed utterly in abeyance, to that species of energetic concision, that abrupt, weighty, unhurried and hollow-sounding enunciation, that leaden, self-balanced, and perfectly modulated guttural utterance, which may be observed in the lost drunkard, or the irreclaimable eater of opium, during the periods of his most intense excitement. Su voz variaba con rapidez desde una vacilación temblorosa, cuando el ánimo parecía totalmente ausente, hasta esa clase de concisión enérgica, esa enunciación brusca, contundente, pausada y de eco hueco, esa articulación gutural de tono plomizo. Equilibrado y perfectamente modulado, que puede observarse en el bebedor irredimible o el fumador empedernido de opio, durante sus momentos de mayor exaltación. It was thus that he spoke of the object of my visit, of his earnest desire to see me, and of the solace he expected me to afford him. Fue de esta forma que habló del motivo de mi visita, de su intenso deseo de verme y del consuelo que esperaba encontrar en mí. He entered at some length into what he conceived to be the nature of his malady.
Se extendió bastante al describir lo que consideraba la naturaleza de su dolencia. It was, he said, a constitutional and a family evil, and one for which he despaired to find a remedy, a mere nervous affection, he immediately added, which would undoubtedly soon pass off. Era, dijo, un mal constitucional y de familia, algo para lo que desesperaba hallar cura alguna, un mero trastorno nervioso, añadió de inmediato, que indudablemente desaparecería pronto. It displayed itself in a host of unnatural sensations. Se manifestaba en una multitud de sensaciones antinaturales. Some of these, as he detailed them, interested and bewildered me, although perhaps the terms and the general manner of the narration had their weight. Algunas de ellas, tal y como él las describía, me intrigaban y me confundían, aunque quizá los términos y el tono general de la narración también influyeran. He suffered much from a morbid acuteness of the senses. Padecía gravemente de una mórbida sensibilidad aguda de los sentidos. The most insipid food was alone endurable. He could wear only garments of certain texture. The odors of all flowers were oppressive. His eyes were tortured by even a faint light, and there were but peculiar sounds, and these from stringed instruments, which did not inspire him with horror. Solo podía soportar los alimentos más insípidos, solo toleraba prendas de cierta textura, los olores de todas las flores le resultaban insufribles, incluso una leve luz torturaba sus ojos, y únicamente ciertos sonidos peculiares, procedentes de instrumentos de cuerda, no le provocaban horror. To an anomalous species of terror I found him a slave. Descubrí que era esclavo de una forma anómala de terror. I shall perish, said he. I must perish in this deplorable folly. Pereceré, dijo. He de perecer en esta lamentable locura. Thus, and not otherwise shall I be lost. Así y no de otro modo, me perderé. I dread the events of the future, not in themselves, but in their results. Temo los sucesos futuros, no en sí mismos, sino sus consecuencias. I shudder at the thought of any, even the most trivial, incident, which may operate upon this intolerable agitation of soul. Me estremece la idea de que cualquier suceso, por trivial que sea, pueda agravar esta insoportable agitación del alma. I have indeed no abhorrence of danger, except in its absolute effect in terror. No siento, en verdad, aversión alguna hacia el peligro, salvo en su efecto absoluto, el terror. In this unnerved, in this pitiable condition, I feel that the period will sooner or later arrive when I must abandon life and reason together, in some struggle with the grim phantasm, fear. En este estado de tensión, en esta condición lamentable, siento que llegará tarde o temprano el momento en que habré de abandonar la vida y la razón a la vez, en alguna lucha con el siniestro fantasma del miedo. I learned, moreover, at intervals, and through broken and equivocal hints, another singular feature of his mental condition. Supe, además, de forma intermitente y a través de referencias confusas y ambiguas, otro rasgo peculiar de su estado mental. He was enchained by certain superstitious impressions in regard to the dwelling which he tenanted, and whence, for many years, he had never ventured forth in regard to an influence whose supposititious force was conveyed in terms too shadowy here to be restated, an influence which some peculiarities in the mere form and substance of his family mansion had, by dint of long sufferance, he said, obtained over his spirit, an effect which the physique of the grey walls and turrets, and of the dim tarn into which they all looked down, had at length brought about upon the morale of his existence. Estaba encadenado por ciertas impresiones supersticiosas acerca de la morada que habitaba, y de la que no se había atrevido a salir en muchos años, y referentes a una influencia cuya supuesta fuerza se expresaba en términos demasiado imprecisos para repetirlos aquí. Una influencia que, según él, algunas peculiaridades de la forma y la sustancia de su mansión familiar habían adquirido sobre su espíritu, a fuerza de una prolongada resistencia, y cuyo efecto físico en los muros y torres grises, y en la oscura laguna a la que todos ellos miraban, había acabado por afectar también a la parte moral de su existencia. He admitted, however, although with hesitation, that much of the peculiar gloom which thus afflicted him could be traced to a more natural and far more palpable origin, to the severe and long-continued illness, indeed to the evidently approaching dissolution, of a tenderly beloved sister. His sole companion for long years, his last and only relative on earth.
Admitió, no obstante, aunque con vacilación, que gran parte de la extraña melancolía que lo afligía podía rastrearse hasta un origen más natural y mucho más tangible. La grave y prolongada enfermedad, en verdad, el evidente final cercano, de una hermana tiernamente amada. Su única compañera durante largos años, la última y única pariente que le quedaba en la tierra. Her decease, he said with a bitterness which I can never forget, would leave him the hopeless and the frail, the last of the ancient race of the Ushers. Su fallecimiento, dijo, con una amargura que jamás olvidaré, me dejaría a mí, desesperado y frágil, como el último de la antigua estirpe de los User. While he spoke, the Lady Madeline, for so was she called, passed slowly through a remote portion of the apartment, and without having noticed my presence, disappeared. Mientras hablaba, la dama Madeline, tal era su nombre, cruzó lentamente una parte lejana de la habitación y, sin haber notado mi presencia, desapareció. I regarded her with an utter astonishment not unmingled with dread, and yet I found it impossible to account for such feelings. La observé con una total sorpresa no exenta de pavor, y aún así, me resultó imposible explicar tales sentimientos. A sensation of stupor oppressed me, as my eyes followed her retreating steps. Una sensación de estupor me oprimió mientras mis ojos seguían sus pasos que se alejaban. When a door at length closed upon her, my glance sought instinctively and eagerly the countenance of the brother, but he had buried his face in his hands, and I could only perceive that a far more than ordinary wanness had overspread the emaciated fingers through which trickled many passionate tears. Cuando finalmente una puerta se cerró tras ella, mi mirada buscó con instinto y ansiedad el rostro del hermano, pero él había hundido la cara entre las manos, y solo pude notar que un pálor mucho más intenso de lo habitual se había extendido por sus dedos huesudos, entre los cuales se deslizaban abundantes lágrimas de pasión. The disease of the Lady Madeline had long baffled the skill of her physicians. La enfermedad de la dama Madeleine había desafiado durante mucho tiempo la habilidad de sus médicos. A settled apathy, a gradual wasting away of the person, and frequent although transient affections of a partially cataleptical character, were the unusual diagnosis. Una apatía constante, un paulatino desvanecimiento corporal y frecuentes aunque pasajeras afecciones de carácter parcialmente cataléptico constituían el inusual diagnóstico. Hitherto she had steadily borne up against the pressure of her malady, and had not betaken herself finally to bed, but on the closing in of the evening of my arrival at the house, she succumbed, as her brother told me at night with inexpressible agitation, to the prostrating power of the destroyer. I learned that the glimpse I had obtained of her person would thus probably be the last I should obtain, that the lady, at least while living, would be seen by me no more. Hasta entonces, ella había resistido tenazmente la presión de su dolencia y no se había confinado en la cama. Pero al anochecer del día de mi llegada a la casa, sucumbió, según me contó su hermano esa misma noche, con una agitación indescriptible, al poder postrante del mal. Y comprendí que aquella fugaz visión que había tenido de su persona sería, con toda probabilidad, la última, no volvería a verla mientras viviera. For several days ensuing her name was unmentioned by either Usher or myself, and during this period I was busied in earnest endeavors to alleviate the melancholy of my friend. Durante varios días, ni Usher ni yo mencionamos su nombre, y, en ese lapso, me dediqué con ahínco a tratar de aliviar la melancolía de mi amigo. We painted and read together, or I listened, as if in a dream, to the wild improvisations of his speaking guitar. Pintábamos y leíamos juntos, o bien, yo escuchaba, como en un ensueño, las salvajes improvisaciones de su guitarra parlante. And thus, as a closer and still closer intimacy admitted me more unreservedly into the recesses of his spirit, the more bitterly did I perceive the futility of all attempt at cheering a mind from which darkness, as if an inherent positive quality, poured forth upon all objects of the moral and physical universe, in one unceasing radiation of gloom. Y así, al permitirme una intimidad cada vez más profunda acceder más libremente a los rincones de su espíritu, percibía de forma más desgarradora la futilidad de cualquier intento de alegrar una mente de la que brotaba la oscuridad, como si fuera una cualidad positiva inherente, derramándose sobre todos los objetos del universo moral y físico en una constante irradiación de tinieblas. I shall ever bear about me a memory of the many solemn hours I thus spent alone with the master of the house of Usher.
Llevaré siempre conmigo el recuerdo de las numerosas y solemnes horas que pasé en compañía del señor de la casa User. Yet I should fail in any attempt to convey an idea of the exact character of the studies, or of the occupations in which he involved me, or led me the way. Sin embargo, fracasaría en cualquier intento de transmitir la naturaleza precisa de los estudios o las ocupaciones en las que él me involucraba o me guiaba. An excited and highly distempered ideality threw a sulphureous luster over all. Una exaltada y profundamente alterada imaginación cubría todo con un fulgor sulfuroso. His long, improvised dirges will ring forever in my ears. Sus extensos cantos fúnebres improvisados resonarán para siempre en mis oídos. Among other things, I hold painfully in mind a certain singular perversion and amplification of the wild air of the last waltz of von Weber. Entre otras cosas, conservo dolorosamente en la memoria cierta insólita distorsión y amplificación de la melodía salvaje del último vals de von Weber. From the paintings over which his elaborate fancy brooded, and which grew, touch by touch, into vaguenesses at which I shuddered the more thrillingly because I shuddered knowing not why. From these paintings, vivid as their images now are before me, I would in vain endeavor to adduce more than a small portion which should lie within the compass of merely written words. De las pinturas sobre las que se cernía su elaborada fantasía, que iban cobrando forma, pincelada a pincelada. En vaguísimas representaciones que me hacían estremecer más intensamente precisamente porque ignoraba la razón, de esas pinturas, cuyas imágenes permanecen ahora vivas ante mí, intentaría en vano extraer algo más que una pequeña parte susceptible de expresarse con simples palabras. By the utter simplicity, by the nakedness of his designs, he arrested and overawed attention. Mediante la absoluta sencillez, la desnudez de sus formas, captaba y dominaba la atención. If ever mortal painted an idea, that mortal was Roderick Usher. Si algún mortal llegó a pintar una idea, ese mortal fue Roderick Usher. For me, at least, in the circumstances then surrounding me, there arose out of the pure abstractions which the hypochondriac contrived to throw upon his canvas an intensity of intolerable awe, no shadow of which felt I ever yet in the contemplation of the certainly glowing yet too concrete reveries of Fuseli. Para mí, al menos, dadas las circunstancias que entonces me rodeaban, de las puras abstracciones que el hipocondríaco conseguía plasmar en el lienzo emanaba una intensidad de pavor insoportable, cuyo reflejo no había sentido jamás al contemplarlas sin duda ardientes, pero demasiado concretas. Ensoñaciones de Fuseli. One of the phantasmagoric conceptions of my friend, partaking not so rigidly of the spirit of abstraction may be shadowed forth, although feebly in words. Una de las concepciones fantasmagóricas de mi amigo, que no participaba de manera tan rígida del espíritu de abstracción, acaso pueda esbozarse, aunque de forma tenue, con palabras. A small picture presented the interior of an immensely long and rectangular vault or tunnel, with low walls, smooth, white, and without interruption or device. Un cuadro pequeño mostraba el interior de una bóveda o túnel inmensamente largo y rectangular, con muros bajos, lisos, blancos y sin interrupción ni adorno alguno. Certain accessory points of the design served well to convey the idea that this excavation lay at an exceeding depth below the surface of the earth. Algunos elementos accesorios de la composición transmitían la idea de que dicha excavación se hallaba a una profundidad extrema bajo la superficie de la Tierra. No outlet was observed in any portion of its vast extent, and no torch or other artificial source of light was discernible. Yet a flood of intense rays rolled throughout, and bathed the whole in a ghastly and inappropriate splendor. No se distinguía salida alguna en ningún punto de su inmensa extensión, y no se veía antorcha ni otra fuente artificial de luz. Sin embargo, una oleada de rayos intensos lo inundaba todo, envolviéndolo en un esplendor macabro e inapropiado. I have just spoken of that morbid condition of the auditory nerve which rendered all music intolerable to the sufferer, with the exception of certain effects of stringed instruments. Acabo de mencionar ese estado mórbido del nervio auditivo que volvía toda música insoportable para el enfermo, salvo en el caso de ciertos sonidos producidos por instrumentos de cuerda. It was, perhaps, the narrow limits to which he thus confined himself upon the guitar, which gave birth, in great measure, to the fantastic character of his performances. Tal vez los límites tan reducidos que él mismo se imponía con la guitarra fueran, en gran medida,
el origen del carácter tan fantástico de sus ejecuciones. But the fervid facility of his impromptus could not be so accounted for. Sin embargo, la ferviente facilidad de sus improvisaciones no podía explicarse solo así. They must have been and were in the notes, as well as in the words of his wild fantasias, for he not unfrequently accompanied himself with rhymed verbal improvisations. The result of that intense mental collectedness and concentration to which I have previously alluded as observable only in particular moments of the highest artificial excitement. Debían ser, y eran, tanto en las notas como en las letras de sus salvajes fantasías, puesto que con frecuencia se acompañaba a sí mismo con improvisaciones rimadas, el resultado de esa intensa concentración y recogimiento mental a la que aludí antes. Perceptible solo en momentos muy concretos de máxima excitación inducida. The words of one of these rhapsodies I have easily remembered. Recuerdo con facilidad las palabras de una de esas rapsodias. I was perhaps the more forcibly impressed with it as he gave it, because in the under or mystic current of its meaning, I fancied that I perceived, and for the first time, a full consciousness on the part of Usher, of the tottering of his lofty reason upon her throne. Tal vez me impresionó con más fuerza cuando la ejecutó porque, en la corriente subterránea o mística de su significado, me pareció captar, por primera vez, la plena conciencia de Usher sobre el tambalear de su elevada razón en el trono que ocupaba. The verses, which were entitled The Haunted Palace, ran very nearly, if not accurately, thus. Los versos, titulados El Palacio Encantado, rezaban aproximadamente así. In the greenest of our valleys, by good angels tenanted, once a fair and stately palace, radiant palace, reared its head. In the monarch thought's dominion, it stood there. Never seraph spread opinion over fabric half so fair. En lo más verde de nuestros valles, habitado por ángeles benévolos, se alzó, en otro tiempo, un palacio bello y majestuoso, un palacio radiante. En el dominio del monarca pensamiento se erguía. Nunca un serafín extendió sus alas sobre un edificio tan hermoso. Banners yellow, glorious, golden, on its roof did float and flow. All this was in the olden time long ago, and every gentle air that dallied in that sweet day, along the ramparts plumed and pallid, a winged odor went away. Pendones amarillos, gloriosos, dorados, flotaban y ondeaban en su techo. Todo esto, sucedió en la lejana antigüedad, y todo soplo delicado que vagaba, en aquel día dulce, a lo largo de las almenas emplumadas y pálidas, partía cual olor alado. Wanderers in that happy valley through two luminous windows saw spirits moving musically to a lute's well-tuned law, round about a throne, where sitting, Porphyrogene, in state his glory well befitting, the ruler of the realm was seen. Quienes vagaban por aquel valle feliz veían, a través de dos ventanas luminosas, espíritus moviéndose con ritmo musical al compás de una bien templada laúd, alrededor de un trono, donde sentado, Porfirogene, con toda la majestad de su gloria, se veía al soberano de aquel reino. And all with pearl and ruby glowing was the fair palace door, through which came flowing, flowing, flowing and sparkling evermore, a troop of echoes whose sweet duty was but to sing, in voices of surpassing beauty, the wit and wisdom of their king. Y todo, refulgente en perla y rubí, era la hermosa puerta del palacio, por donde fluía, y centelleaba sin cesar, una tropa de ecos cuyo dulce cometido era solo cantar, con voces de belleza sin par, la agudeza y la sabiduría de su rey. But evil things in robes of sorrow assailed the monarch's high estate. Ah, let us mourn, for never morrow shall dawn upon him desolate. And round about his home, the glory that blushed and bloomed is but a dim remembered story of the old time entombed. Pero cosas malignas, vestidas de pena, asaltaron la elevada condición del monarca. Ah, lamentemos, pues nunca un nuevo día dará su luz a su desolado ser, y alrededor de su morada, la gloria que brillaba y florecía no es ya más que una historia débilmente recordada de tiempos idos y sepultos. And travelers now within that valley, through the red-litten windows, see vast forms that move fantastically to a discordant melody, while like a rapid ghastly river, through the pale door, a hideous throng rush out forever, and laugh but smile no more. Y ahora los viajeros que pasan por ese valle, a través de las ventanas teñidas de rojo, ven formas enormes que se mueven de manera fantástica al son de una melodía discordante. Mientras,
Como un río espectral y veloz, a través de la pálida puerta, una multitud horrenda surge sin cesar. Y ríe, pero no vuelve a sonreír. I well remember that suggestions arising from this ballad led us into a train of thought wherein there became manifest an opinion of Usher's which I mention not so much on account of its novelty, for other men have thought thus, as on account of the pertinacity with which he maintained it. Recuerdo bien que las reflexiones que surgieron de esta balada nos condujeron a una línea de pensamiento en la que se hizo patente una opinión de Usher que menciono, no tanto por su novedad, pues otros hombres han pensado lo mismo, sino por la terquedad con la que la sostenía. This opinion, in its general form, was that of the sentience of all vegetable things. Esa opinión, en su planteamiento general, consistía en la sensibilidad de todas las cosas vegetales. But in his disordered fancy, the idea had assumed a more daring character, and trespassed under certain conditions upon the kingdom of inorganization. Pero en su mente desordenada, la idea había adquirido un cariz más temerario, y se internaba, bajo ciertas condiciones, en el reino de lo inorgánico. I lack words to express the full extent or the earnest abandon of his persuasion. Me faltan palabras para expresar toda la magnitud o la intensidad de su convicción. The belief, however, was connected, as I have previously hinted, with the grey stones of the home of his forefathers. La creencia, sin embargo, estaba unida, como ya sugerí, a las piedras grises de la morada de sus antepasados. The conditions of the sentience had been here, he imagined, fulfilled in the method of collocation of these stones, in the order of their arrangement, as well as in that of the many fungi which overspread them, and of the decayed trees which stood around, above all, in the long undisturbed endurance of this arrangement, and in its reduplication in the still waters of the tarn. Imaginaba que las condiciones de esa sensibilidad se habían cumplido allí, en la forma en que se habían colocado aquellas piedras, en el orden de su disposición, así como en el de los muchos hongos que las cubrían y los árboles podridos que las rodeaban, sobre todo. En la prolongada invariabilidad de esa disposición y en su reflejo en las aguas quietas de la laguna. Its evidence, the evidence of the sentience, was to be seen, he said, and I here started as he spoke, in the gradual yet certain condensation of an atmosphere of their own about the waters and the walls. La prueba, la evidencia de aquella sensibilidad, podía observarse, decía él, y me sobresalté mientras hablaba, en la progresiva aunque firme condensación de una atmósfera propia en torno a las aguas y a los muros. The result was discoverable, he added, in that silent, yet importunate and terrible influence which for centuries had molded the destinies of his family, and which made him what I now saw him, what he was. El resultado, añadió, se percibía en esa influencia silenciosa, pero insistente y terrible, que durante siglos había moldeado el destino de su familia y que lo había convertido en lo que yo veía ahora, en lo que era. Such opinions need no comment, and I will make none. Tales opiniones no requieren comentario alguno, y yo no haré ninguno. Our books, the books which for years had formed no small portion of the mental existence of the invalid, were, as might be supposed, in strict keeping with this character of phantasm. Nuestros libros, los libros que, durante años, habían constituido una parte nada desdeñable de la vida mental del enfermo, estaban, como cabía imaginar, en perfecta sintonía con ese carácter fantasmal. We pored together over such works as the Verwirrt et Chartreuse of Gresset, the Belphegor of Machiavelli, the Heaven and Hell of Swedenborg, the Subterranean Voyage of Nicholas Klim by Holberg, the Chiromancy of Robert Flood, of Jean d'Ondagen, and of de la Chambre, the Journey into the Blue Distance of Tieck, and the City of the Sun of Campanella. Estudiamos juntos obras como el Verwirrt et Chartreuse de Gresset, el Belphegor de Maquiavelo, el Cielo e Infierno de Swedenborg, el Viaje subterráneo de Nicolas Klee de Holberg, la Quiromancia de Robert Flood, de Jean d'Indaginé y de la Chambre, el Viaje a la lejanía azul de Tieck, y la Ciudad del Sol de Campanella. One favorite volume was a small octavo edition of the Directorium Inquisitorium by the Dominican Aymeric de Serran, and there were passages in Pomponius Mela, about the old African satyrs and Egipans, over which Usher would sit dreaming for hours. Un volumen predilecto era una pequeña edición en octavo del Directorium Inquisitorium del dominico Aymeric de Cironne, y había pasajes en Pomponio Mela, sobre los antiguos sátiros africanos y los egipanes, con los que Usher se pasaba horas ensimismado.
His chief delight, however, was found in the perusal of an exceedingly rare and curious book in Quarto Gothic, the Manual of a Forgotten Church, the Vigilii Mortuorum Secundum Chorum Ecclesiae Magentini. Sin embargo, su principal deleite se hallaba en la lectura de un libro extraordinariamente raro y curioso en cuarto gótico, el Manual de una Iglesia Olvidada, titulado Vigiliae Mortuorum Secundum Chorum Ecclesiae Magentinae. I could not help thinking of the wild ritual of this work, and of its probable influence upon the hypochondriac, when one evening, having informed me abruptly that the Lady Madeline was no more, he stated his intention of preserving her corpse for a fortnight, previously to its final interment, in one of the numerous vaults within the main walls of the building. No pude evitar pensar en el ritual extraño de esa obra y en su probable influencia sobre el hipocondríaco cuando, una noche, tras anunciarme bruscamente que la dama Madeleine había fallecido, me comunicó su intención de conservar el cadáver durante 2 semanas, antes de su entierro definitivo, en una de las numerosas criptas del interior de los muros principales del edificio. The worldly reason, however, assigned for this singular proceeding, was one which I did not feel at liberty to dispute. La razón mundana que él dio para este proceder tan peculiar no me pareció discutible. The brother had been led to his resolution, so he told me, by consideration of the unusual character of the malady of the deceased, of certain obtrusive and eager inquiries on the part of her medical men, and of the remote and exposed situation of the burial ground of the family. El hermano me explicó que había adoptado tal decisión al considerar el inusual carácter de la enfermedad de la difunta, las insistentes y curiosas preguntas de sus médicos y la ubicación remota y expuesta del cementerio familiar. I will not deny that when I called to mind the sinister countenance of the person whom I met upon the staircase, on the day of my arrival at the house, I had no desire to oppose what I regarded as at best but a harmless, and by no means an unnatural precaution. No negaré que, al recordar la siniestra expresión del individuo que encontré en la escalera el día de mi llegada, no sentí deseos de oponerme a lo que consideraba, en el mejor de los casos, una precaución inofensiva y no en absoluto antinatural. At the request of Usher, I personally aided him in the arrangements for the temporary entombment. A petición de Usher, lo ayudé personalmente en los preparativos para la sepultura temporal. The body having been coffined, we two alone bore it to its rest. Tras colocar el cuerpo en un féretro, los dos lo transportamos solos a su lugar de reposo. The vault in which we placed it was small, damp, and entirely without means of admission for light, lying at great depth, immediately beneath that portion of the building in which was my own sleeping apartment. La cripta en la que lo depositamos era pequeña, húmeda y por completo carente de luz. Se encontraba a gran profundidad, justo debajo de la parte del edificio donde se hallaba mi propia habitación. It had been used, apparently in remote feudal times, for the worst purposes of a dungeon keep, and in later days, as a place of deposit for powder, or some other highly combustible substance, as a portion of its floor, and the whole interior of a long archway through which we reached it, were carefully sheathed with copper. Al parecer, en tiempos feudales remotos, se había utilizado para los peores fines propios de una mazmorra y en épocas más recientes, como almacén de pólvora o de alguna otra sustancia altamente inflamable, pues parte de su suelo, y todo el interior del largo corredor que daba acceso a ella, estaban cuidadosamente revestidos de cobre. The door, of massive iron, had been also similarly protected. La puerta, de macizo hierro, también estaba protegida de modo semejante. Its immense weight caused an unusually sharp grating sound as it moved upon its hinges. Su inmenso peso provocaba un sonido de roce inusualmente penetrante al girar sobre sus goznes. Having deposited our mournful burden upon trestles within this region of horror, we partially turned aside the yet unscrewed lid of the coffin, and looked upon the face of the tenant. Tras dejar nuestra triste carga sobre los caballetes en esta región de horror, apartamos parcialmente la tapa del féretro, que aún no habíamos atornillado, y miramos el rostro de la ocupante. A striking similitude between the brother and sister now first arrested my attention, and Usher, divining perhaps my thoughts, murmured out some few words from which I learned that the deceased and himself had been twins, and that sympathies of a scarcely intelligible nature had always existed between them. Una semejanza sorprendente entre hermano y hermana captó por primera vez mi atención, y Usher, adivinando tal vez mis pensamientos,
Murmuró algunas palabras con las que supe que la difunta y él habían sido gemelos. Y que siempre habían existido entre ambos unas afinidades de naturaleza apenas comprensible. Our glances, however, rested not long upon the dead, for we could not regard her unawed. Sin embargo, nuestras miradas no se posaron mucho tiempo en la muerta, pues no podíamos contemplarla sin sentir sobrecogimiento. The disease which had thus entombed the lady in the maturity of youth had left, as usual in all maladies of a strictly cataleptical character, the mockery of a faint blush upon the bosom and the face, and that suspiciously lingering smile upon the lip which is so terrible in death. La enfermedad que había llevado a la dama a la tumba en plena lozanía juvenil había dejado, como suele ocurrir en todas las dolencias de carácter marcadamente cataléptico, el engañoso rubor de un ligero sonrojo en el pecho y en el rostro, y esa sonrisa sospechosamente persistente en los labios. Tan atroz en la muerte. We replaced and screwed down the lid, and having secured the door of iron, made our way, with toil, into the scarcely less gloomy apartments of the upper portion of the house. Recolocamos y atornillamos la tapa, y tras asegurar la puerta de hierro, nos abrimos paso, con esfuerzo, hasta los aposentos, apenas menos lúgubres, de la parte superior de la casa. And now, some days of bitter grief having elapsed, an observable change came over the features of the mental disorder of my friend. Pasados ya varios días de amarga aflicción, se hizo patente un cambio en los rasgos del trastorno mental de mi amigo. His ordinary manner had vanished. Su comportamiento habitual había desaparecido. His ordinary occupations were neglected or forgotten. Sus quehaceres cotidianos estaban descuidados u olvidados. He roamed from chamber to chamber with hurried, unequal, and objectless step. Rondaba de un aposento a otro con paso apresurado, desigual y carente de propósito. The pallor of his countenance had assumed, if possible, a more ghastly line, but the luminousness of his eye had utterly gone out. La palidez de su semblante había adoptado, si cabía, un matiz más espectral, pero el brillo de sus ojos se había extinguido por completo. The once occasional huskiness of his tone was heard no more, and a tremulous quaver, as if of extreme terror, habitually characterized his utterance. La ronquera ocasional de su voz ya no se escuchaba. En cambio, un temblor vibrante, como de terror extremo, caracterizaba habitualmente su forma de hablar. There were times, indeed, when I thought his unceasingly agitated mind was laboring with some oppressive secret, to divulge which he struggled for the necessary courage. Había momentos en los que, en efecto, creía que su mente, incesantemente agitada, batallaba con algún secreto opresivo, para cuyo desvelamiento le faltaba el valor necesario. At times, again, I was obliged to resolve all into the mere inexplicable vagaries of madness, for I beheld him gazing upon vacancy for long hours, in an attitude of the profoundest attention, as if listening to some imaginary sound. Otras veces, sin embargo, me veía obligado a atribuirlo todo a simples e inexplicables caprichos de la locura, pues lo contemplaba mirando el vacío durante horas enteras, con una actitud de profunda concentración, como si escuchara algún sonido imaginario. It was no wonder that his condition terrified, that it infected me. No era de extrañar que su estado me aterrara, que me contagiara. I felt creeping upon me by slow yet certain degrees, the wild influence of his own fantastic yet impressive superstitions. Sentía como se deslizaba sobre mí, lenta pero incesantemente, la influencia salvaje de sus propias supersticiones fantásticas pero sobrecogedoras. It was especially upon retiring to bed late in the night of the 7th or 8th day after the placing of the Lady Madeline within the dungeon, that I experienced the full power of such feelings. Fue sobre todo al acostarme, avanzada ya la noche del 7º u 8º día tras haber depositado a la dama Madeleine en la cripta, cuando experimenté plenamente la fuerza de tales sensaciones. Sleep came not near my couch, while the hours waned and waned away. I struggled to reason off the nervousness which had dominion over me. El sueño no se acercó a mi lecho mientras las horas se desvanecían una tras otra. Traté de razonar contra los nervios que se habían apoderado de mí. I endeavored to believe that much, if not all of what I felt, was due to the bewildering influence of the gloomy furniture of the room, of the dark and tattered draperies, which, tortured into motion by the breath of a rising tempest, swayed fitfully to and fro upon the walls, and rustled uneasily about the decorations of the bed.
Intenté convencerme de que gran parte, si no todo, de lo que sentía se debía a la influencia desconcertante del lúgubre mobiliario de la habitación, de las cortinas oscuras y raídas que, agitadas por la brisa de la tormenta en ciernes, se balanceaban de forma irregular contra las paredes y crujían inquietas alrededor de los adornos de la cama. But my efforts were fruitless. Pero mis esfuerzos fueron en vano. An irrepressible tremor gradually pervaded my frame, and at length there sat upon my very heart an incubus of utterly causeless alarm. Un temblor irreprimible fue apoderándose de mi cuerpo poco a poco, y finalmente un incubo de alarma sin causa aparente se instaló en mi corazón. Shaking this off with a gasp and a struggle, I uplifted myself upon the pillows, and peering earnestly within the intense darkness of the chamber, hearkened, I know not why, except that an instinctive spirit prompted me, to certain low and indefinite sounds which came through the pauses of the storm. At long intervals, I knew not whence. Sacudiendo ese peso con un jadeo y un forcejeo, me incorporé sobre las almohadas y, mirando con atención la densa oscuridad de la habitación, escuché, no sé por qué, salvo porque un instinto me lo dictaba, ciertos sonidos tenues e imprecisos que, en las pausas de la tormenta, se oían a intervalos largos, sin que yo supiera de dónde procedían. Overpowered by an intense sentiment of horror, unaccountable yet unendurable, I threw on my clothes with haste, for I felt that I should sleep no more during the night, and endeavored to arouse myself from the pitiable condition into which I had fallen. By pacing rapidly to and fro through the apartment. Dominado por un intenso sentimiento de horror, inexplicable pero insoportable, me vestí con prisa, pues sentía que no volvería a dormir aquella noche, e intenté sacudirme el lastimoso estado en el que había caído, paseando de un lado a otro de la estancia. I had taken but few turns in this manner, when a light step on an adjoining staircase arrested my attention. Apenas había dado unos pocos pasos de este modo cuando un paso ligero en la escalera adyacente llamó mi atención. I presently recognized it as that of Usher. Poco después lo reconocí como el de Usher. In an instant afterward he rapped, with a gentle touch, at my door, and entered, bearing a lamp. Un instante después llamó suavemente a mi puerta y entró con una lámpara. His countenance was, as usual, cadaverously wan, but moreover there was a species of mad hilarity in his eyes, and evidently restrained hysteria in his whole demeanor. Su rostro estaba, como siempre, macilento, pero además había un atisbo de hilaridad enloquecida en sus ojos, y una histeria a duras penas contenida en toda su conducta. His air appalled me, but anything was preferable to the solitude which I had so long endured, and I even welcomed his presence as a relief. Su aspecto me aterraba, pero cualquier cosa era preferible a la soledad que tanto tiempo había soportado, y en cierto modo recibí su presencia como un alivio. And you have not seen it, he said abruptly, after having stared about him for some moments in silence. You have not then seen it, but stay. You shall. Y no lo has visto, dijo de improviso, tras mirar a su alrededor durante unos instantes en silencio. ¿No lo has visto entonces? Pero espera. Lo verás. Thus speaking, and having carefully shaded his lamp, he hurried to one of the casements, and threw it freely open to the storm. Dicho esto, y tras cubrir cuidadosamente su lámpara, corrió hacia una de las ventanas y la abrió de par en par a la tormenta. The impetuous fury of the entering gust nearly lifted us from our feet. La furia impetuosa de la ráfaga que entró casi nos levantó del suelo. It was indeed a tempestuous yet sternly beautiful night, and one wildly singular in its terror and its beauty. En verdad, era una noche tempestuosa, pero de una belleza implacable, y singularmente salvaje en su terror y su hermosura. A whirlwind had apparently collected its force in our vicinity, for there were frequent and violent alterations in the direction of the wind, and the exceeding density of the clouds, which hung so low as to press upon the turrets of the house, did not prevent our perceiving the lifelike velocity with which they flew careering from all points against each other, without passing away into the distance. Parecía que un torbellino hubiera concentrado su fuerza cerca de nosotros, pues se producían frecuentes y violentos cambios en la dirección del viento. Y la extraordinaria densidad de las nubes, tan bajas que parecían aplastar las torres de la casa, no nos impedía percibir la velocidad casi animada con que corrían de todos lados, chocando unas contra otras sin alejarse en la distancia.
I say that even their exceeding density did not prevent our perceiving this, yet we had no glimpse of the moon or stars, nor was there any flashing forth of the lightning. Digo que ni siquiera su notable densidad nos impedía ver esto, pero no distinguíamos la luna ni las estrellas, ni se veía el menor destello de relámpagos. But the undersurfaces of the huge masses of agitated vapor, as well as all terrestrial objects immediately around us, were glowing in the unnatural light of a faintly luminous and distinctly visible gaseous exhalation which hung about and enshrouded the mansion. Sin embargo, las partes inferiores de las enormes masas de vapor agitado, así como todos los objetos terrestres que nos rodeaban, refulgían con la luz antinatural de una exhalación gaseosa tenue pero claramente visible, que flotaba y envolvía la mansión. You shall not behold this, said I shudderingly to Usher as I led him with a gentle violence from the window to a seat. No debes. No has de contemplar esto, dije con un escalofrío, dirigiéndome a Usher mientras lo apartaba con un suave empujón de la ventana hacia un asiento. These appearances which bewilder you are merely electrical phenomena not uncommon, or it may be that they have their ghastly origin in the rank miasma of the tarn. Esas apariencias que te confunden son simples fenómenos eléctricos nada infrecuentes, o puede que tengan un origen siniestro en los miasmas malsanos de la laguna. Let us close this casement, the air is chilling and dangerous to your frame. Cerrémosla. El aire es helado y peligroso para tu cuerpo. Here is one of your favorite romances. Aquí tienes una de tus lecturas favoritas. I will read and you shall listen, and so we will pass away this terrible night together. Leeré y tú escucharás, y así pasaremos juntos esta noche terrible. The antique volume which I had taken up was The Mad Tryst of Sir Lancelot Canning, but I had called it a favorite of Usher's more in sad jest than in earnest, for in truth, there is little in its uncouth and unimaginative prolixity which could have had interest for the lofty and spiritual ideality of my friend. El antiguo volumen que había tomado era El Loco Triste del señor Launcelot Canning, pero lo había llamado una de las lecturas favoritas de Usher más en triste broma que con sinceridad, pues, en verdad, su tosca y poco imaginativa prolijidad tenía escaso atractivo para la elevada y espiritual idealidad de mi amigo. It was, however, the only book immediately at hand, and I indulged a vague hope that the excitement which now agitated the hypochondriac might find relief, for the history of mental disorder is full of similar anomalies, even in the extremeness of the folly which I should read. Sin embargo, era el único libro que tenía a mano, y albergaba una vaga esperanza de que la excitación que ahora agitaba al hipocondríaco pudiera hallar algún desahogo, pues la historia de los trastornos mentales está llena de anomalías similares, incluso en la necedad extrema de lo que iba a leer. Could I have judged, indeed, by the wild, overstrained air of vivacity with which he hearkened, or apparently hearkened, to the words of the tale, I might well have congratulated myself upon the success of my design. A juzgar, en efecto, por el aspecto desorbitado y tenso de vivacidad con que escuchaba, o fingía escuchar, las palabras del relato, bien podría haberme felicitado por el éxito de mi propósito. I had arrived at that well-known portion of the story where Ethelred, the hero of the Tryst, having sought in vain for peaceable admission into the dwelling of the hermit, proceeds to make good an entrance by force. Había llegado a la parte bien conocida del relato en la que Ethelred, el héroe del Tryst, tras intentar en vano conseguir una entrada pacífica a la morada del ermitaño, decide finalmente irrumpir por la fuerza. Here, it will be remembered, the words of the narrative run thus. Aquí, si se recuerda, el texto de la narración sigue así. And Ethelred, who was by nature of a doughty heart, and who was now mighty withal, on account of the powerfulness of the wine which he had drunken, waited no longer to hold parley with the hermit. Text continues. Y Ethelred, quien por naturaleza poseía un corazón valiente y que ahora era poderoso, debido a la fuerza del vino que había bebido, no esperó más para parlamentar con el ermitaño. El texto prosigue. At the termination of this sentence I started, and for a moment paused, for it appeared to me, although I at once concluded that my excited fancy had deceived me, that from some very remote portion of the mansion there came indistinctly to my ears what might have been, in its exact similarity of character, the echo of the very cracking and ripping sound which Sir Lancelot had so particularly described. Al terminar esta frase me sobresalté y, por un instante, me detuve,
pues me pareció, aunque enseguida concluí que mi exaltada imaginación me había engañado, que, desde algún punto muy distante de la mansión, llegaba a mis oídos, de forma casi imperceptible, un sonido que, por su exacta similitud, podía ser el eco del crujido y desgarramiento que Sir Launcelot describía con tanto detalle. It was, beyond doubt, the coincidence alone which had arrested my attention, for amid the rattling of the sashes of the casements, and the ordinary commingled noises of the still increasing storm, the sound in itself had nothing surely which should have interested or disturbed me. Sin duda, se trataba solo de la coincidencia lo que había llamado mi atención, pues, en medio del traqueteo de las vidrieras y los ruidos habituales de una tormenta que no cesaba de crecer, aquel sonido, en sí mismo, no tenía nada que debiera interesarme o inquietarme. I continued the story. Continué la historia. But the good champion Ethelred, now entering within the door, was sore enraged and amazed. Text continues. Mas el valiente paladín Ethelred, al entrar por la puerta, se vio lleno de ira y asombro. El texto prosigue. Here again I paused abruptly, and now with a feeling of wild amazement, for there could be no doubt whatever that, in this instance, I did actually hear, although from what direction it proceeded I found it impossible to say, a low and apparently distant, but harsh, protracted, and most unusual screaming or grating sound, the exact counterpart of what my fancy had already conjured up for the dragon's unnatural shriek as described by the romancer. De nuevo me detuve con brusquedad, y esta vez con un sentimiento de asombro desbordante, pues no cabía duda de que, en esta ocasión, efectivamente oí, aunque me resultó imposible determinar su procedencia, un sonido bajo y aparentemente lejano, pero áspero, prolongado y sumamente extraño. Réplica exacta de lo que mi imaginación había evocado como el aullido antinatural del dragón descrito por el narrador. Oppressed, as I certainly was, upon the occurrence of this second and most extraordinary coincidence, by 1,000 conflicting sensations, in which wonder and extreme terror were predominant, I still retained sufficient presence of mind to avoid exciting, by any observation, the sensitive nervousness of my companion. A pesar de que, ciertamente, me hallaba abrumado por 1000 sensaciones encontradas, en las que el asombro y el terror extremo predominaban, ante esta segunda y tan extraordinaria coincidencia, conservé la lucidez necesaria para no provocar con comentario alguno la sensible agitación de mi compañero. I was by no means certain that he had noticed the sounds in question, although assuredly a strange alteration had, during the last few minutes, taken place in his demeanor. No estaba seguro de que él hubiera advertido dichos sonidos, aunque, sin duda, se había producido en su actitud, durante los últimos minutos, un cambio extraño. From a position fronting my own, he had gradually brought round his chair, so as to sit with his face to the door of the chamber, and thus I could but partially perceive his features, although I saw that his lips trembled as if he were murmuring inaudibly. De estar sentado frente a mí, había girado su silla gradualmente hasta quedar de cara a la puerta de la habitación. De este modo, solo podía ver parcialmente sus rasgos, aunque advertí que sus labios temblaban como si murmuraran en silencio. His head had dropped upon his breast, yet I knew that he was not asleep, from the wide and rigid opening of the eye as I caught a glance of it in profile. Había inclinado la cabeza sobre el pecho, pero supe que no dormía por la amplia y rígida abertura de su ojo, que alcancé a ver de perfil. The motion of his body, too, was at variance with this idea, for he rocked from side to side with a gentle yet constant and uniform sway. Asimismo, sus movimientos corporales contradecían la idea de que estuviera dormido, pues se balanceaba de un lado a otro con un vaivén suave pero constante y uniforme. Having rapidly taken notice of all this, I resumed the narrative of Sir Lancelot, which thus proceeded. Tras advertir todo esto con rapidez, reanudé la narración de Sir Launcelot, que continuaba así. And now the champion, having escaped from the terrible fury of the dragon. Text continues. Y ahora, el paladín, habiéndose librado de la furia terrible del dragón. El texto prosigue. No sooner had these syllables passed my lips, than, as if a shield of brass had indeed, at the moment, fallen heavily upon a floor of silver, I became aware of a distinct, hollow, metallic and clangorous, yet apparently muffled reverberation. Apenas hube pronunciado estas sílabas, cuando, como si un escudo de bronce hubiera caído realmente en ese preciso instante sobre un suelo de plata,
Percibí un eco inconfundible, hueco, metálico y estridente, aunque al parecer amortiguado. Completely unnerved, I leaped to my feet, but the measured rocking movement of Usher was undisturbed. Totalmente alterado, salté de mi asiento. Pero el acompasado balanceo de Usher no se interrumpió. I rushed to the chair in which he sat. Corrí hacia la silla en que estaba sentado. His eyes were bent fixedly before him, and throughout his whole countenance there reigned a stony rigidity. Sus ojos permanecían clavados al frente, y en todo su semblante reinaba una pétrea rigidez. But as I placed my hand upon his shoulder, there came a strong shudder over his whole person. A sickly smile quivered about his lips, and I saw that he spoke in a low, hurried and gibbering murmur, as if unconscious of my presence. Pero cuando apoyé la mano en su hombro, un fuerte estremecimiento recorrió todo su cuerpo. Una sonrisa enfermiza tembló en sus labios, y vi que hablaba en un murmullo bajo, apresurado e incoherente, como si no advirtiera mi presencia. Bending closely over him, I at length drank in the hideous import of his words. Inclinándome cerca de él, al fin capté el atroz sentido de sus palabras. Not hear it. Yes, I hear it and have heard it. Long, many minutes, many hours, many days have I heard it, yet I dared not, oh, pity me. Text continues. No lo oyes. Sí, yo lo oigo y lo he oído. Mucho, durante minutos, horas, días, lo he oído, pero no me atreví. Oh, apiádate de mí. El texto prosigue. As if in the superhuman energy of his utterance there had been found the potency of a spell, the huge antique panels to which the speaker pointed threw slowly back, upon the instant, their ponderous and ebony jaws. Como si en la energía sobrehumana de su exclamación se hubiera encontrado la potencia de un conjuro, los enormes paneles antiguos que él indicaba se abrieron, en ese mismo instante, con lentitud de fauces pesadas y ebúrneas. It was the work of the rushing gust, but then without those doors there did stand the lofty and enshrouded figure of the Lady Madeline of Usher. Fue obra de la ráfaga impetuosa, pero allí, tras esas puertas, se alzaba la figura alta y envuelta de la dama Madeleine de Usher. There was blood upon her white robes, and the evidence of some bitter struggle upon every portion of her emaciated frame. Había sangre en sus ropas blancas, y huellas de una lucha feroz en cada parte de su cuerpo demacrado. For a moment she remained trembling and reeling to and fro upon the threshold, then, with a low, moaning cry, fell heavily inward upon the person of her brother, and in her violent and now final death agonies, bore him to the floor a corpse, and a victim to the terrors he had anticipated. Por un instante permaneció temblando y tambaleándose en el umbral. Después, con un gemido bajo, cayó con fuerza sobre la humanidad de su hermano, y en su agonía violenta y definitiva lo arrastró al suelo, muerto, víctima de los terrores que había previsto. From that chamber, and from that mansion, I fled aghast. De esa habitación y de esa mansión huí espantado. The storm was still abroad in all its wrath as I found myself crossing the old causeway. La tormenta seguía desatada con toda su furia cuando crucé el viejo terraplén. Suddenly there shot along the path a wild light, and I turned to see whence a gleam so unusual could have issued, for the vast house and its shadows were alone behind me. De pronto, un resplandor salvaje iluminó el camino, y me volví para ver de dónde podía provenir un brillo tan insólito, pues detrás de mí solo quedaban la casa inmensa y sus sombras. The radiance was that of the full, setting and blood-red moon, which now shone vividly through that once barely discernible fissure, of which I have before spoken as extending from the roof of the building, in a zigzag direction to the base. El fulgor provenía de la luna llena, que se ponía de un color rojo sangre, y que brillaba con nitidez a través de aquella fisura antes apenas perceptible, de la que hablé antes, que se extendía desde el tejado del edificio, en dirección zigzagueante, hasta su base. While I gazed, this fissure rapidly widened. There came a fierce breath of the whirlwind. The entire orb of the satellite burst at once upon my sight. My brain reeled as I saw the mighty walls rushing asunder. There was a long tumultuous shouting sound like the voice of 1,000 waters, and the deep and dank tarn. At my feet closed sullenly and silently over the fragments of the house of Usher. Mientras contemplaba, aquella grieta se ensanchó con rapidez, llegó un feroz soplo de torbellino, toda la esfera del satélite irrumpió de pronto ante mi vista. Mi cerebro vaciló al ver cómo los formidables muros se resquebrajaban,
se oyó un prolongado rugido tumultuoso, como el bramido de 1000 aguas. Y la honda y húmeda laguna a mis pies se cerró, adusta y en silencio, sobre los fragmentos de la casa User. End. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. We wish you a wonderful day and best of luck in your language learning journey. We hope we can be part of it.